Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir slime videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün biz slime'la oynuyoruz videosu gibi bir şey çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. İsterseniz hemen kamerayı ayarlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi slime'ları hazırladık. Slime'larımızın markası bu şekilde. Crystal Map mı yazıyor? Böyle bir şey yazıyor. Map yazıyor. Böyle değişik bir şey yazıyor. Bir şeyler yazıyor işte. Fazla telaffuz edememiş olabilirim. Arkadaşlar bizim bunları alma hikayemiz şöyle oldu. Aslında biz kırtasiyeye gitmiştik. Kırtasiye alışverişi için. Aklımızda hiçbir şekilde slime alacağız yoktu yani. Slime almak yoktu aklımızda. Daha sonra aldık. Beğendik. Renklerini aldık. Çünkü orada test ürünler yoktu test etmek için. Daha sonra biz aldık. Benimkinin rengi bildiğin kırmızıydı yani. Böyle mercan rengi gibi bir şeydi. Benimki maviydi. Daha sonra onunki de maviydi. Daha sonra böyle oldu. Şimdi böyle nasıl olduğunu açıklayayım hemen. Kıvamını eve geldiğimizde beğenmedik. Çok sertti kıvamı. O yüzden biz de bir şeyler yapalım dedik slime üstünde. İlk başta su katmayı düşündük ama o riski de göze alamadık. Hani belki olmaz. O yüzden biz de bu slime üstünde aklımıza tıraş köpüğü koymak geldi. Tıraş köpüğü koyduk ve benimki kırmızıdan bu renge dönüştü. Benimki maviydi, beyaz oldu. Sonra biraz dinlendikten sonra mor oldu. Ve mor benim en sevdiğim renk. Ve şimdi oynayalım ve şu sesi dinler misiniz? Bu ses çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Ve şuradaki pürüzsüzlüğe bakın ya. Çok hoşuma gidiyor. Ben de yapacağım. Çok güzeller. Senden çok hoşuma gidiyor benim. Ve çok güzeller. Ve biz bu slime'ları yani şu boyutta bir slime'ı 2 TL vererek aldık. Kıvamı açıkçası güzel değildi yani. Siz de bu marka bir slime alacaksanız kıvamı fazla güzel olmuyor bizce. Ama eğer tıraş köpüğü koyacaksanız alabilirsiniz. Tıraş köpüğü varsa tıraş köpüğü eklerseniz Mükemmel. çok güzel oluyor. Rengi şurada kamplıyor. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kanalımıza ilk defa rastladıysanız ve bizi tanıyın videosunu izlemediyseniz hemen oraya dönüp bizi tanıyın videosunuza izleyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Patlatsaydın keşke. Çok güzel bir ses. Ben de açacağım. Arkadaşlar aslında şeyi ekledikten